Kadang asalipun para pinipun yang satu dina punten, tengah-tengahipun Bapak Kiai Junidin lan bahasa kita tak diminan kita mulyakaken. Dumateng asalipun Bapak, Ibu jamaah pengawasan malam Senin ingkang tansah kula hormati. Monggo dengan kita kendaraan ras puji syukur dumateng asal dalam Allah Subhanahu wa taala. Wonten ing dalem menika kita tasih pinaringan kesehatan sehingga saged rawuh wonten ing majelis ngilmu kanthi wonten alangan setunggal menapa. Shalawat salam kunjuk atur dumateng junjungan kita Nabi Agung Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Ingkang tansah kita ambaku syafaatipun inten saking alam dosa menika dumugi samangke wonten ing yaumul kiamat. Saderengipun pengawasan kawitan monggo kita purwakani kanthi waosan basmalah sesarengan. Bismillahirrahmanirrahim. Salawatipun waosan sholawat Nabi sholawat Fatih. Kaping kita monggo kula dherekaken Allahumma sholli ala sayyidina Muhammad al-Fatih lima ughliqa wal khatim lima sabaqa nasiril haqqi bil haqqi wal hadi ila siratikal mustaqim wa ala alihi haqqa qadrihi wa miqdarihil azim. Allahumma sholli ala sayyidina Muhammad al-Fatih lima ughliqa wal khatim lima sabaqa nasiril haqqi bil haqqi wal hadi ila siratikal mustaqim wa ala alihi haqqa qadrihi wa miqdarihil azim. Allahumma sholli ala sayyidina Muhammad al-Fatih lima ughliqa wal khatim lima sabaqa nasiril haqqi bil haqqi wal hadi ila siratikal mustaqim wa ala alihi haqqa qadrihi wa miqdarihil azim. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Bismillah, alhamdulillah, wassalatu wassalamu ala rasulillah. Asyhadu an la ilaha illallah wa la syarika lahu wa asyhadu anna Muhammadan abduhu wa rasuluh. Allahumma shalli ala sayyidina Muhammad wa ala ali sayyidina Muhammad. Kama shallaita ala sayyidina Ibrahim wa ala ali sayyidina Ibrahim wa fil alamin innaka Hamidum Majid. Bismillah sadri wa yassir li amri wa hlul 'uqdatam min lisani yafqahu qawli. Wa qawlu amri ila Allah innallaha yushriku bil amma ba'du. Sahadatna kiram yang terhormati sepuh Bapak Ibu sekalian jamaah sholat Isya Masjid Ittaqillah yang dirahmati Allah Subhanahu wa taala. Puji syukur kehadiran Allah Subhanahu wa taala. Kula lan panjenengan tasih pinaringan kesehatan senajan dalam keadaan hujan. Mugi-mugi kula lan niatan kula lan panjenengan sedaya berbarengan kali rahmat lan ridhonya Allah Subhanahu wa taala. Amin ya rabbal alamin. Shalawat serta salam muga kita aturkan kepada
junjungan kita Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Bapak Ibu sekalian yang kita hormati, sebelum pembahasan kitab kita bertawassul, mudah-mudahan wasilah dari beliau yang kita tawassuli untuk berkeberkahan dengan kula dan panjenengan sedaya, dan mudah-mudahan pengarang kitab ridho atas kajian atau napa kitab yang kita kaji ini sakit manfaati kali datang kula dan panjenengan sedaya, lebih-lebih kepada keluarga dan umumnya kepada masyarakat setempat. Amin ya rabbal alamin. Ala hadhihi niyyah wa likulli niyatin salihah wa thumma ila hadratin nabiyil mustafa Muhammadin sallallahu alaihi wasallam wa ala alihi wa ashabihi azwajihi wa dhurriyyatihi wa ahli baitihi thumma ila rukil maktum bin Abbas Ahmad bin Muhammadin Tijani radhiyallahu anhu wa thumma ila jami'i ikhwanihi minal anbiya wal mursalin wasyuhada'i was salihin wa nahsu khususan al-fatmil Muhammadil maklum wal kutbil maktum wal barzahil maktum Abil Abbas Ahmad bin Muhammad bin Tijani radhiyallahu anhu thumma ila hadrati abaina wa ummahatina zawjatina auladi auladatina ustadi-ustadatina wa masyayikhina wa muallimina al-ahya'i minhum wal amwat. Khususan pengarang kitab Babul Hadis Syekh Jalaluddin bin Kamaluddin As-Suyuti nafa'anallahu bihim wa bi'ulumihim fid dharain amin bi barakatil Fatihah. A'udzu billahi minasyaitonir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahi rabbil alamin arrahmanir rahim maliki yaumiddin. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in. Ihdinas siratal mustaqim. Siratal ladzina an'amta 'alaihim ghairil maghdubi 'alaihim waladdallin. Amin. Bismillahirrahmanirrahim. Bismillahirrahmanirrahim. Allahumma inni astaudi'uka jami'a ma anduru fi hadzal kitabi hatta yaruddu ilayya fi waqti ihtiyaji. Alhamdulillahirabbil alamin. Bapak Ibu sekalian yang dalam hormati, patut bersyukur pada Allah Subhanahu wa taala kula panjenengan masih pinangan ati sing futuh yang dibuka oleh Allah Subhanahu wa taala sehingga kula dan panjenengan sedaya saged hadir dalam majelis ilmu dalam keadaan sehat walafiat. Mugi-mugi kula dan panjenengan keluar saking majelis ngaten iki, mugi-mugi kecatat amal kesayangan dari Allah Subhanahu wa taala, dan mudah-mudahan dosa-dosa kula dan panjenengan sedaya mugi-mugi berguguran seiring dengan jalannya pengajian ini. Amin ya rabbal alamin. Bapak Ibu sekalian yang dalam hormati, kula dan panjenengan sering dengar kalimat innallaha wa malaikatahu yusholluna 'alan nabi ya ayyuhalladzina amanu shollu 'alaihi wa sallimu taslima. Niku ayat turun tepat di bulan Sya'ban. Okay. Ayat niku turun bulan Sya'ban. Intinya yang perlu kita ketahui, tidak ada ibadah yang diperintah oleh Allah Subhanahu wa taala kepada umat manusia melalui perantara. Semuanya pakai perantara, mulai dari sholat, puasa, sedekah dan yang lain-lain itu adalah melalui nabi dan rasulnya Allah Subhanahu wa taala. Namun ini adalah perintah yang tidak melalui perantara tetapi dari Allah Subhanahu wa taala langsung. Innallaha wa malaikatahu yusalluna, pakai fi'il mudhari, selalu bersolawat ala nabi. Innallaha wa malaikatahu yusalluna ala nabi ya ayyuhalladzina amanu, hai orang-orang yang beriman, sallu alaihi wasallimu taslima, bersolawat kalian kepada Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Ini perintah tanpa perantara. Ini perintahnya Rasul kepada kita semuanya sebagai umat manusia. Kalau ibadah-ibadah liyane niku ibadahnya lang masih melalui perantara yang niku Nabi dan Rasulnya Allah Subhanahu wa taala. Tapi kalau bersolawat, bahkan dalam kalimatnya innallaha wa malaikatahu yusholluna, pakai fi'il mudhari yang selalu terus-menerus. Ternyata Allah Subhanahu wa taala, malaikat itu selalu bersolawat kepada Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Ini adalah seperti yang awal beberapa minggu dalam matur, bahwasanya syahrul Rajab, syahrullah, syahrul Sya'ban adalah syahri, yaitu adalah bulan Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Di samping bulan panjenengan ngata-ngata ke istighfar,
kirim doa mungkin kepada leluhur kula lan panjenengan sedaya teng bulan Sya'ban. Monggo secara pribadi dalam mengajak kepada Bapak Ibu sekalian untuk memperbanyak mau sholawat kepada Rasulullah Sallallahu Alaihi Wasallam. Bapak Ibu sekalian yang dalam hormati, di dalam bulan Sya'ban, ya, di dalam bulan Sya'ban enten setunggal malam, ya, enten satu malam, yang mana malam itu, ya, malam itu nek istilah nek wong Jakarta, kanca-kanca kula teng Jakarta niku matur, kula lan panjenengan sebagai manungsa niku terima rapor. Ya. Kula lan panjenengan sedaya terima rapor. Artine napa? Teng bulan Sya'ban niku diangkatnya amal ibadah kula lan panjenengan sing setahun kemudian diganti dengan catatan sing anyar. Artinya catatan amal ibadah kula lan panjenengan teng bulan Sya'ban niku diatur ke datang Allah Subhanahu wa taala. Makanya kula lan panjenengan niku dikon ngatah-ngatah gawe keapian teng bulan Ramadan, teng bulan Sya'ban agar catatan amal kula lan panjenengan diatur ke datang Gusti Allah Subhanahu wa taala ben saged napa jenenge sae napa kelakuan kula lan panjenengan niku saged husnul khotimah. Jadi apik burine. Niku makanya yang disebut dengan napa namanya bulan Sya'ban itu adalah abwabur rahmah. Pintu-pintu keapian, pintu-pintu rahmat niku dibuka teng bulan Sya'ban. Maftuhatun ala ummati min awwalil laili ila tulu'il fajr. Kapan niku nggih tepat di malam nisfus Sya'ban. Insyaallah nek boten keliru tanggal 7 Maret pas malam Rabu. Karena keputusan dari ru'yatul hilal itu masuk pada tanggal 1 Sya'ban itu bukan malam Selasa gitu, tapi tempat malam Rabu kemarin. Sehingga malam nisfus Sya'ban itu ada di tanggal 7 Maret atau 7 malam Rabunya, ya, malam Rabu. Makanya abwabur rahmah maftuhatun ala ummati min awwalil lail ila tulu'il fajr. Fa innallaha ta'ala, maka sesungguhnya Allah Subhanahu wa taala ya'tiku minan nari fi hadhil lailah. Bebas ke Allah Subhanahu wa taala niku bebas ke ahli neraka pada malam nisfus Sya'ban niku fi hadhil lailah aktsar min adadi ghanamin, ya, sing akeh niku kathah padha kaya bulune domba milike Bani Kalbin. Niku teng malam nisfus Sya'ban. Maka niku dalam panjenengan sampai diriwayatkan oleh Siti Aisyah, puasa sunnah tidak pernah dilakukan Rasulullah Sallallahu Alaihi Wasallam sebanyak yang dilakukan di bulan Sya'ban. Yang mergane napa kok kula lan panjenengan kon ngatah-ngatah gawe keapian teng bulan Sya'ban, mergane amal ibadah kula lan panjenengan niku diatur ke datang Allah Subhanahu wa taala. Bahkan mangkeh niku di bulan nisfus Sya'ban kula lan panjenengan niku juga nerima amalan napa catatan sing anyar. Lah nek catatan niku kula lan panjenengan ten bulan nisfus Sya'ban ngapunten mungkin malah elek sing diatur ke datang Gusti Allah Subhanahu wa taala, lah pripun untuk membuka catatan sing anyar. Makanya Bapak Ibu sekalian yang dalam hormati, makanya Rasulullah Sallallahu Alaihi Wasallam menyampaikan yarfa'ullahu a'malal ibad, bahwasanya akan diangkat amal ibadah seorang hamba kulluha fi hadhihi syahr, di bulan Sya'ban ini. Kemudian Rasulullah Sallallahu Alaihi Wasallam tanglet kepada para sahabat, wahai sahabat, atadruna lima sumbiya Sya'ban, apakah engkau tahu kenapa kok dinamai bulan Sya'ban? Niku kata Rasulullah Sallallahu Alaihi Wasallam. Tapi para sahabat menjawab, wallahu wa rasuluhu a'lam. Cuma Allah dan Rasulnya yang mengetahui. Sehingga Rasulullah Sallallahu Alaihi Wasallam menjawab, li'annahu yutasya'abu fihi khairun katsirun, karena dinamakan bulan Sya'ban mergane tumbuh di dalam bulan Sya'ban niku keapian. Banyak bertumbuh keapian-keapian dalam bulan
dan bulan Sya'ban. Makanya bulan panjenengan di bulan Rajab itu pun dianjurkan untuk berdoa dengan lafaz Allahumma barik lana fi Rajab wa Sya'ban wa ballighna Ramadan. Makanya Bapak Ibu sekalian yang dalam hormati, mumpung bulan panjenengan masih diberikan umur panjang oleh Allah Subhanahu wa taala dan mudah-mudahan masih ketemu dengan bulan Ramadan. Monggo kesempatan ini kita perbanyak untuk melakukan kebaikan. Bahkan disampaikan oleh Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, man aqdama Sya'ban, sapa nek wong sing ngagungke bulan Sya'ban wattaqallahu ta'ala wa amila bi ta'atihi wa amsaka 'anil ma'siyah. Sapa nek wong sing ngagungke bulan Sya'ban kemudian bertakwa kepada Allah Subhanahu wa taala, bar niku kula panjenengan ngelakoni amal soleh dan ngedoi kemaksiatan, ghufirallahu dzunubahu, maka Allah Subhanahu wa taala bakal ngapura tenggene wong niku nggih, wa amanahu min kulli ma yakunu fi tilkas sanah. Bahkan Allah Subhanahu wa taala menjamin keamanane tanggane wong niku sampai setahun yang akan datang. Saking napa? Minal balaya. Nggih, minal balaya, dari saking sesuatu yang akan membahayakan kula lan panjenengan. Wal amrad. Nggih, wal amrad kuliah sedaya. Nah, sapa nek wong sing menghormat bulan Sya'ban, mengagungkan bulan Sya'ban, niku sangat luar biasa. Makanya Bapak Ibu sekalian yang dalam hormati, kula lan panjenengan mungkin sebentar lagi sudah masuk di bulan Ramadan. Makanya dalam mengajak kepada Bapak Ibu sekalian yang dalam hormati untuk memperbanyak amal ibadah di bulan Sya'ban ini, mengerjakan kebaikan-kebaikan yang sekiranya diridhoi oleh Allah Subhanahu wa taala, agar kita semua tatkala pun masuk ke bulan Ramadan, bulan panjenengan saged menikmati nikmatnya bulan Ramadan. Karena bulan panjenengan niku bakal kuliah, bakal mondok ten bulan Ramadan. Masuk bulan Ramadan niku nggih ngapunten, sama halnya wong niku masuk dalam ujian. Makanya sadurunge kula lan panjenengan, anak-anak kula lan panjenengan mungkin mau ujian, mesti kon belajar di isik. Makanya kula lan panjenengan arep lebet ten bulan Ramadan, nah kula lan panjenengan kon ngapik-ngapik ten bulan Sya'ban. Mergane kula lan panjenengan ten bulan Sya'ban bakal diterpa sesuatu yang akan menahan hasrat, baik niku lapar, ngelak ataupun nahan hawa nafsu. Makanya Bapak Ibu sekalian yang dalam hormati, ya sing jenenge nahan apa wong sing arep apik nggih mesti nahan dia pun jenenge mesti dicoba bulan Ramadan ya. Ya nek boten percaya jenenge poso awalan nggih. Poso awalan mesti nggih ngapunten ngerasake ora kepenak ngeleh pol apa nek ngampet napa ngelak niku luar biasa. Niku pun diterpa oleh Allah Subhanahu wa taala. Tapi biasa nek pun istilah kuat apa meneh sampai 20 akhir nggih, wis kurang 10 dino niku malah boten krasa malahan. Malah tahu-tahu lisan kula panjenengan terucap, waduh wis apa kok cepet banget malah wis arep bodo. Mesti seperti itu. Napa meneh wong sing urung duwe kelambi anyar napa lah niku malah aduh cepet banget arep lebaran kelambine urung ana, panganane ya urung ana. Dia mesti kesuwen ya. Makanya Bapak Ibu sekalian yang dalam hormati, mumpung ten bulan Sya'ban, lah amal ibadah kula panjenengan niki akan diatur ke datang Allah Subhanahu wa taala. Monggo sebelum 15 Sya'ban kita untuk bisa beribadah yang benar kepada Allah Subhanahu wa taala, agar apa yang agar amal ibadah kula panjenengan bisa diaturkan kepada kehadiran Allah Subhanahu wa taala niku amal sing sae. Makanya kula panjenengan dianjurkan oleh para ulama malam nisfus Sya'ban dianjurkan mau surat Yasin dengan surat Yasin 3 kali. Yang pertama surat Yasin yang pertama minta dipanjangkan umur dan taat kepada Allah Subhanahu wa taala. Yasin yang kedua nggih niku minta rezeki yang halal dan hidup
berkah. Yasin yang ketiga nggih niku njaluk husnul khatimah niku amaliyah ten malam nisfus Sya'ban. Insyaallah nek kula enten kesempatan dan sudah ada di Jogja, karena tidak menutup kemungkinan tanggal 3 kula masih di Jawa Timur. Kalau memang malam Rabu istilahnya Senin atau Selasa, bukan Senin, Senin atau Selasa sudah ada di Jogja, insya Allah mengundang Bapak Ibu sekalian di rumah berjamaah maghrib sekaligus untuk maus Yasin, dan ini sampai selesai Yasin 3 kali. Itu ada beberapa jamaah yang kami undang di misalnya pas malam Rabu. Mudah-mudahan bisa istiqomah dalam beribadah setelah kita mengamalkan sesuatu yang dianjurkan oleh para alim ulama. Amin ya rabbal alamin. Bapak Ibu sekalian yang terhormati, moga kita lanjutkan kajian kitabnya. Halaman 37. Bismillahirrahmanirrahim. Bismillahirrahmanirrahim. Al-babur rabi'a asyara. Al-babur rabi'a asyara. Utawi bab kang kaping 14. Fi fadilatil faridati. Iku ing dalem keutamaane fardu. Qala ngendika sapa an-nabiyyu sallallahu alaihi wasallam, Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, Bunia dijenengake apa diteke mawon nggih, jeneng iki apa ndak nggih, ditekake apa al-Islam Islam ala khamsin ing atase 5 syahadati negesane alla ilaha saktuhune iku ora ana illallahu ora ana pangeran kejaba Allah, kejaba Gusti Allah. Wa anna Muhammadan lan saktuhune Nabi Muhammad iku Rasulullah utusane Allah. Wa iqamis salati lan jumenengke salat. Wa iqamis salati lan jumenengke salat. Wa itaiz zakati lan aweh zakat. Wa hajjil baiti lan haji maring Baitullah. Wa saumi lan poso Ramadan ing dalam bulan Ramadan. Wa qala lan ngendika sapa sallallahu alaihi wasallam, Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, sallu padha salat sira kabeh khamsakum ing waktu 5 sira kabeh wa zakku lan padha zakat sira kabeh amwalakum ing bondo sira kabeh wa sumu lan padha poso sira kabeh syahrakum ing wulan sira kabeh wa hujju lan padha haji sira kabeh baita rabbikum ing daleme pangeran sira kabeh tadkhulu mongko mlebu sira kabeh jannata ing surga sira kabeh
jannata rabbikum jannata rabbikum ing surga pangeran sira kabeh ing surga pangeran sira kabeh bi ghairi hisabin biwiri hisab kelawan tanpa hisab kelawan tanpa hisab wa qala wa qala lan ngendika lan ngendika sapa sallallahu alaihi wasallam sallallahu alaihi wasallam Rasulullah sallallahu alaihi wasallam Rasulullah sallallahu alaihi wasallam as-salatu as-shalat utawi salat utawi salat iku imaduddin iku imatul dini dadi jagae dadi jagae agama agama faman paman mongko utawi sapane wong moko utawi sapa wong iku aqamaha iku aqamah lamun lamun jumenengake sapa man menengake sapa man ing salat ing salat faqat aqamaddin maka aqamah dini mongko temen-temen moko teman-teman jumenengake sapa man menengake sapa man ad-din adin ing agama ing agama waman waman utawi sapane wong utawi sapa wong tarokaha tarokah iku lamun ninggalake sapa man iku lamun dilake sapa man ha ing salat ha ing salat faqat hadama pakot hadam mongko temen-temen ngerusak moko teman-teman rusak sapa man sapa man ad-dina adina ing agama ing agama wa qala wa qala lan ngendika lan ngendika sapa Rasulullah sallallahu alaihi wasallam sapa Rasulullah sallallahu alaihi wasallam al mar'atu al mar'atu utawi wong wadon utawi wong wadon ida salat ida sholat iku tatkalane salat sapa wadon iku tatkala sholat sapa wadon khamsaha khamsaha ing salat limane wadon ing sholat limane wadon wa zakat wa zakat lan zakat sapa wadon lan zakat sapa wadon malaha malaha ing bondone wadon ing bondone wadon wa shamat wa sholat lan poso sapa wadon lan poso sapa wadon sahraha sahroha ing wulane wadon ing bulane wadon wa hajjat wa hajjat lan haji sapa wadon lan haji sapa wadon baita rabbiha baita rabbiha ing daleme pangerane wadon ing dalem pangerane wadon wa ata'at wa ta'at lan manut sapa wadon lan manut sapa wadon ba'laha wa laha ing bojo lanange wadon ing bojo lanang wadon wa ahsanat wa ahsan lan ngreksa sapa wadon lan reksa sapa wadon farjaha farjaha ing farjine wadon ing farjine wadon tadkhulu jannata tadkhulu jannata tadkhulu tadkhulu mongko mlebu sapa wadon mongko sapa wadon jannata jannata ing swargane pangeran jannata rabbiha jannata rabbiha ing swargane ing swargane pangerane wadon pangerane wadon min ayyibabin ing ayibabe saking endi bawahi lawange tapi di bawah lawane saat saat kang karep kangkar sapa wadon. sapa wadon Bapak Ibu sekalian yang dalam hormati, kula panjenengan pun masuk ke bab ar-rabi'u asyara 4 sing nomor 14 niki fi fadilatil faridah. Yang dimaksud faridah itu adalah salat fardu, salat sing 5 waktu. Qala Nabi sallallahu alaihi wasallam, Rasulullah sallallahu alaihi wasallam dawuh, bahkan niki itu sering dinyanyikan nggih anak-anak, bahkan ya wong tua biasanya enten buniyal islamu ala khamsin asyhadu an la ilaha illallah wa asyhadu anna muhammadur rasulullah. Ya kan? Enten ya. Seharusnya harus kudu hafal. Tapi orang ngerti artinya. Buniyal Islam. Kula lan Rasulullah sallallahu alaihi wasallam merintah tangane kula lan panjenengan. Nggih. Merintah tangane kula lan panjenengan sebagai umat Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Jadi kula lan panjenengan kon membangun Islam ala khamsin dengan 5 perkara. Artinya
kula lan panjenengan jaga bangun Islam dengan 5 perkara. Yang pertama napa? Nggih niki yang dimaksud dengan rukun Islam. Pertama, syahadati an la ilaha illallah wa anna Muhammadar Rasulullah. Nggih kula lan panjenengan kon mau syahadat. Jadi persaksian niki boten main-main. Asyhadu an la ilaha illallah wa asyhadu anna Muhammadar Rasulullah. Makanya riyen ngapunten, kami tidak mengkritik seseorang, tidak, tapi biar buat gambaran bagi kita, orang yang mau asyhadu an la syahadat, asyhadu an la ilaha illallah wa asyhadu anna Muhammadar Rasulullah, berarti itu pun Islam, tapi dengan niat dalam hati, nggak main-main, nggak main-main. Tapi kadangkala riyen niku enten seorang mubalik yang banyak mengislamkan orang lain. Banyak mengislamkan orang lain. Bahkan ribuan yang diislamkan. Kula riyen nggih fanatik luar biasa orang niki. Tetapi begitu dari lisan beliau terucap satu kalimat, bahwasanya orang yang melakukan maulid atau maulidur Rasul maka dia adalah kafir katanya. Nah, mohon maaf, orang yang mau syahadat, yang sudah jelas-jelas mau syahadat itu sudah Islam, bahkan dikafirkan kalau Islam yang lain, maka itu yang menjadi permasalahan. Mengislamkan uang benar memang mengislamkan banyak orang, tetapi malah mengkafirkan Islam yang sudah bersyahadat, yang memang sudah muslim. Itu yang kesalahan yang sangat luar biasa, malah fatal. Artinya kula panjenengan tetap dijaga lisan kula panjenengan. Jangan sampai lisan kula panjenengan terkerut guys, sampai kebablasan mengkafirkan orang Islam sendiri. Jadi buniyal Islam, membangun Islam, yaitu pertama dengan mau syahadat. Kemudian sing nomor kalih wa iqamis shalah. Tentune ora namung syahadat, kula lan panjenengan kudune nggih ngedeke salat. Nggih kadang-kadang kula lan panjenengan sakniki nggih kathah teng masyarakat mau syahadat tapi ya ora nglaksanake salat. Nggih. Nah, ini mesti dadi masalah. Makanya dalam pun matur waktu pengajian Safinatun Najariyin sing jenenge salat niku nggih diibaratke wong sing ngombe tua, semakin kathah ngombe tua, angen-angene semakin melayang. Semakin seneng kula lan panjenengan ngelaksanake salat, semakin kathah kula lan panjenengan ngelaksanake salat, semakin menghayali kula ketemu kali kula lan panjenengan untuk berhadapan dengan Allah Subhanahu wa taala niku semakin dekat. Wong ngombe tuwak nggih ngaten niku, nek mboten percaya delok wong men-men iki. Semakin akeh lek ngombe ya semakin mabuk. Lah begitu pula wong semakin banyak untuk bersolat istiqomah dalam bersolat, maka dia juga semakin mabuk ketemu dengan kehadiran Allah Subhanahu wa taala. Tapi jangan sampai berpikiran nek pengen cepat ketemu dengan Allah, nah yang motor kayak ngebut dah, itu malah sing keliru, biasanya ya orang gojekan saya ngaten niku, ngebuto men cepet kedok karo Gusti Allah, dalam itu keliru, sing ngebut niku monggo istiqomah sholat, sing nomor 3 niku wa itaiz zakat, niku kula panjenengan diperintahkan untuk mengeluarkan zakat. Enten zakat mal, enten zakat fitrah. Kalau yang zakat mal itu sesuai dengan nisab, itu sesuai dengan nisab. Nah, kula panjenengan bini pun matur seminggu yang lalu matur, nek wong ora tahu ngetok ke zakate, maka wong niku sama halnya nyimpen penyakit. Tapi kemarin ada hadis yang disampaikan bahwasanya asyamu junnatun minan nar
wa kajunnatin ahadikum minal qital. Bahwasanya zakatul jasad di samping ada zakat mal, ada zakat fitrah, ternyata kululan panjenengan ada satu zakat lagi yaitu zakatul jasad, yaitu zakatnya jasad kula lan badan kula lan panjenengan napa nggih niku as-shawma poso. Niku zakat jasad. Sing nomor 4 nggih niku wahijjul baiti, haji ke Baitullah bagi yang mampu. Okay. Bagaimana dengan orang yang enggak mampu? Ya kita nunggu panggilan dari Allah. Tapi nek wis ngapunten gadah duit sugih ora gelem terus ujung-ujungnya ngomong iki nunggu panggilan, berarti nek ora kepanggil padahal ya sugih sehat meneh gitu. Nah itu yang menjadi masalah. Tapi sugih mampu untuk berangkat, artinya sugih untuk berbiaya, tapi kesehatan tidak memadai, itu pun tidak menjadi wajib. Wajib itu istita'ah, artinya orang yang mampu dalam biaya perjalanan dan mampu dalam kesehatan, dan juga sekaligus mampu membiayai keluarga yang ditinggal. Lah makan terus ngapunten dilalah duwe anak cilik-cilik dilalah ya ora dipakani sing ning omah itu dadi masalah. Niku sing nomor 5 nggih niku wasyaumi Ramadan, poso ten bulan Ramadan. Niki adalah terpaan dan ujian niku lho panjenengan ten bulan Ramadan. Kemudian Rasulullah sallallahu alaihi wasallam juga menyampaikan sallu hamsakum wa zakku amwalakum. Mulan panjenengan kon salat 5 waktu, wa zakku awake dhewe niku kon zakat artane kula lan panjenengan, wa sumu kula lan panjenengan niku kon poso ten syahrakum, yang dimaksud bulan kula lan panjenengan niku bulan Ramadan. Wa hujju baita rabbikum, kemudian haji ke Baitullah, tadkhulu jannata rabbikum bighairi hisabin. Lah sapa nek wong sing sempurna salat 5 waktu niku istiqomah, kemudian zakat niku tidak pernah ditinggalkan, baik niku zakat mal maupun zakat fitrah, okay? Kemudian haji ke Baitullah, sudah haji ke Baitullah bagi yang sudah mampu, okay? Kemudian puasanya pun tidak ditinggalkan di bulan Ramadan, maka kata Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, tadkhulu jannata rabbikum bighairi hisab, maka sesuk ten dina kiamat melebet di surgane Allah Subhanahu wa taala niku tanpa hisab. Niku fadilah orang-orang yang melakukan rukun Islam yang kelima. Wa qala sallallahu alaihi wasallam as-salatu imaduddin. Nah sing jenenge salat niku adalah tiange agama. Faman aqamaha faqad aqamaddin. Sapa nek wong sing ngedeke salat berarti wong niku menjadi cagake agama. Lah maca syahadat ora salat ya padha wae wong kuwi ngropoke agama. Wa man tarakaha faqad hadamaddin. Lah sapa nek wong sing ninggalke salat mongko kuwi padha wae ngrobohke agama. Makanya Bapak Ibu sekalian yang dalam hormati, bahkan beberapa bulan yang lalu dalam matur bahwasanya orang bisa selamat di dalam alam kubur, artinya tidak mendapatkan sisa kubur, yaitu adalah orang yang menjaga sholatnya, yaitu adalah sholat 5 waktu. Wa qala sallallahu alaihi wasallam, Rasulullah sallallahu alaihi wasallam juga ngendika bahwasanya iki bagi seorang perempuan al mar'atu wong wedok ida salat khamsaha, wong wedok niku ngelaksanake salate sing 5 waktu, wa zakat, kemudian dia sudah mengeluarkan zakatnya, wa shamat sahroha ngelakoni posone, bar niku wa hajjat baita rabbiha, kemudian sudah berhaji, wa ata'at ba'laha, kemudian wong niku nggih patuh tenggene bojone selama bukan kemaksiatan nggih, patuh kepada
suami selama bukan kemaksiatan. Wa ahsanat farjaha, menjaga kemaluannya. Tadkhulu jannata rabbiha min ayyi babin sya'at. Jadi wong sing pun ngaten niku nglakoni sedaya niku baik kaitan dengan salat, poso, kemudian zakat, taat tenggene suami, kemudian menjaga kemaluannya, tadkhulu jannata rabbiha min ayyi babin sya'at. Maka arep mlebu ten lawang pundi mawon besok ten dina kiamat untuk masuk ke surganya Allah Subhanahu wa taala niku dipersilahkan oleh Allah Subhanahu wa ta'ala. Tapi saat niki kan kata sing kewale taat memang nggih kepada seorang suami, tapi yo kadang-kala taate kebablasan. Rajin salate nggih, mempeng le sedekah, zakate puasane nggih dilakoni, tapi yo kadang-kadang nek karo bojone mendel. Nah niku kan kebalikane. Tapi muga-muga nggih wabil khusus kepada para ibu-ibu, anak-anak perempuannya nggih, mudah-mudahan dijauhkan dari sifat seperti dan mudah-mudahan menjadi ahlus surga. Amin ya rabbal alamin. Bismillahirrahmanirrahim. Waqala lan ngendika sapa sallallahu alaihi wasallam Rasulullah sallallahu alaihi wasallam likulli syai'in uta iku tetep kaduwe swiji-swiji alamun utawi gendera wa alamul iman utawi genderane iman iku as-shalatu salat. Wa qala lan ngendika sapa sallallahu alaihi wasallam Rasulullah sallallahu alaihi wasallam ittaqullaha padha wedya sira kabeh Allah ing Gusti Allah fis salati ing dalam salat. Ittaqullaha wedya sira kabeh Allah ing Gusti Allah fis salati ing dalam salat. Ittaqullaha wedya sira kabeh Allah ing Gusti Allah fis salati ing dalam salat. Ittaqullaha wedya sira kabeh ing Gusti Allah fima ing dalam barang malakat kang miliki apa aimanukum pira-pira sumpah sira kabeh. Ittaqullaha wedya sira kabeh ing Gusti Allah fit dhaifaini ing dalem wong apes loro al mar'ati suwijine wong wadon al armilati kang dadi rondo wasabiyi lan bocah cilik al yatimi kang yatim. Wa qala lan ngendika sapa sallallahu alaihi wasallam Rasulullah sallallahu alaihi wasallam sallu padha salat sira kabeh kama raaitumuni kaya oleh ningali sira kabeh ni ing ingsun usalli salat ingsun. Wa qala lan ngendika sapa sallallahu alaihi wasallam Rasulullah sallallahu alaihi wasallam man utawi sapane wong taroka iku lamun ninggal sapa man as-salata ing salat muta'ammidan hale jarak
faqad kafara mongko teman-teman kufur sapa man jiharan hale ngandeng wa qala lan ngendika sapa Rasulullah sallallahu alaihi wasallam as-salawatu utawi pira-pira salat al-hamsu kang limo iku kafaratun iku dadi kafarah lima maring barang bainahunna kang tetep ing dalem antarane kafarah salah bainahunna kang tetep ing dalem antarane as-salawatu majtunibat selakini didhawuhi al-kabair apa pira-pira dosa gedhe wal jum'atu utawi salat Jumat ilal jumati tumangka salat Jumat kafaratun iku dadi kafarah lima maring barang bainahuma kang tetep ing dalem antarane Jumat wa ziyadata serta ditambah salatati ayyamin telung pira-pira dina wa qala dan ngendika sapa sallallahu alaihi wasallam man utawi sapane wong jamaah iku lamun ngumpulake sapa man bainas salataini ing dalem antarane salat loro min ghairi udrin takala saking tanpa ana udzur faqat ata mongko temen-temen nekani sapa man baban ing lawan min abwabil kabair setengah saking pira-pira lawange dosa gedhe. Bismillahirrahmanirrahim. Bapak Ibu sekalian yang dalam hormati, Rasulullah sallallahu alaihi wasallam juga menyampaikan ya, bahwasanya ini likulli syai'in alamun. Jadi setiap sesuatu niku enten alamate, alamat ya. Jadi kalau di sini arti disampaikan bendera nih. Ya, disampaikan bendera, tapi di sini adalah alamat. Setiap sesuatu itu adalah ada alamat atau ada benderanya. Wa alamul iman. Nah, sedangkan alamatnya wong sing gadah iman, ya. Bendera nek wong sing duwe iman, nggih niku adalah as-shalah. Ya. Jadi setiap sesuatu itu ada alamatnya. Niku. Terus kemudian Rasulullah sallallahu alaihi wasallam niku sampai bersumpah ittaqullah, sampai ngingetin tanggane kula panjenengan sebagai umat Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, ittaqullah. Wedya tanggane Gusti Allah sampai ping 3 nggih. Ittaqullah bahkan disebut fis shalah dalam salat nggih. Artinya awake dhewe niku kon bener-bener bertakwa untuk melaksanakan salat. Ittaqullah fis salat. Ittaqullah fima malakat aymanukum. Nggih. Karena itu menjadi tandanya kula panjenengan kaitan dengan iman. Niku saking pentingnya salat. Nggih. Kon bener-bener wedya sira kabeh kepada Allah mergane salat fis salat. Makanya dalam iftitah niku empun sering dibaos kali kula lan panjenengan innas sholati wa nusuki wa mahyaya wa mamati lillahi rabbil alamin lillahi rabbil
sholati sulat kula lan panjenengan, wa nusuki ibadah kula lan panjenengan, wa mahyaya urip kula lan panjenengan, wa mamati mati kula lan panjenengan lillahi rabbil alamin, kula pasrahaken datang Gusti Allah. Datang Gusti Allah. Lah kadang-kadang pas sholat pikiran kula lan panjenengan pundi-pundi, makane ada ancaman neraka uwel kanggo wong sing sholat. Makane hati-hati. Makanya nek pengen khusyuk pas takbiratul ihram nggih, pas takbir niku nggih kula lan panjenengan bener-bener merasapi nek Allah segala sesuatu niku boten enten sing paling gede kecuali Allah. Tapi aja langsung diganti Allah Maha Gede. Allah Maha Ageng. Niku. Terus niku sing pertama. Kemudian Rasulullah sallallahu alaihi wasallam juga menyampaikan ittaqullaha fid dhaifain. Kula lan panjenengan takut kon wedi karo Gusti Allah fid dhaifaini neng gene wong loro nggih sing dhaif. Wong loro sing lemah, nggih. Wedi karo Gusti Allah tanggene wong loro sing lemah. Pertama sinten? Al mar'atil armilah. Rondo. Nggih. Napa itu sing rondo? Ngapunten. Jadi adalah al mar'atil armilah, tanggene para janda. Nggih. Tapi kadang-kala ya kesempatan wong lanang niku ayo kita apa? Kadang-kadang pikirannya yo elek nggih. Kita katanya merawat para janda, tapi saya malah dipilih-pilih rondo sing enom. Tapi ya mau karo bojo apa karo anak. Kadang-kadang ditakon anakmu balik ke bapakne wae nek ngono iki lak ya repot dadene. Nggih. Niku dadi kula lan panjenengan takut kepada Allah tanggene wong sing lemah niki pertama nggih rondo. Artine napa? Walaupun rondo jangan dianggap remeh, nggih. Kadang-kala rondo niku malah jadi cemooh ten masyarakat. Ngapunten niki sing hati-hati kula lan panjenengan. Biar lisan kula lan panjenengan niku boten salah napa jenenge memvonis seseorang. Seorang rondo atau seorang janda kadang-kadang divonisnya itu luar biasa. Kenal karo wong mungkin akrab dengan seorang laki-laki ya. Ya walaupun itu dalam hal agama atau yang lain malah dianggap ganggu bojone wong. Bahkan ada yang seperti itu. Jadi mohon lisan-lisan kita dijaga. Mereka termasuk dhaifaini kata Rasulullah sallallahu alaihi wasallam kan bekti karo Allah dan bahkan melindungi orang tersebut. Ya. Mereka rondo ki enggak menjadi bukan keinginan dari orang tersebut. Enggak ada yang ingin menjadi rondo dan nggak ada juga yang pengen menjadi duda, nggak ada yang pengen seperti itu ya. Apalagi janda dari seorang suami yang meninggal ya. Makanya disampaikan orang ya, yang meninggal, suaminya yang meninggal kemudian dia istiqomah tidak nikah lagi ya, menjaga dan merawat anaknya ya, maka besok di akhirat kelak akan dikumpulkan lagi dengan suaminya. Tapi kok nikah lagi, ya? Nikah lagi umpamanya maka besok ten akhirat dikon milih pundi sing dadi imam sing sah. Ya. Ora nek sing awale wis apik malah golek sing rada elek cilaka. Ya. Makanya jangan sampai memvonis seseorang wabil khusus kepada para janda, ya. Jangan memvonis seperti itu. Tolong lisan kula panjenengan dijaga karena status seperti itu status yang tidak diinginkan. Sopo sing pengen kaya ngono kuwi? Kula mawon boten purun. Gitu Pak. Niku. Sing nomor kalih wasabiyil yatim, nggih niku cah cilik sing masih yatim. Nggih. Kon wedi lah ngopo nek sampai ngapunten baru tadi siang kayaknya kejadian di Makassar. Ada di telepon teman ada kasus apa tak gitu. Ini nanganin panti asuhan yang lagi ternyata malah anak yatim selama beberapa bulan sudah ada 18 anak yatim yang disiksa sama pengasuh
asuhnya. Jadi mempunyai yayasan atau panti asuhan itu nggak mudah, ya. Apalagi jangan dianggap gampang. Makanya saya bilang hidupkan panti asuhan, tapi jangan mencari hidup di panti asuhan. Sama kayak pengajian, hidupkan pengajian, tapi jangan mencari hidup di sebuah pengajian. Hidupkan ziarah, dihidupkan ziarah, tapi jangan cari penghidupan dari ziarah. Kan kata saat ini ingatan itu, ayo ziarah iuran sekian badi. Ingatan itu. Lah termasuk panti asuhan, boleh bila kita semua ini boleh merawat anak yatim, mengasuh anak yatim, monggo, itu pahalanya besar. Tapi hidupin anak yatim, jangan mencari kehidupan dari anak yatim. Itu sangat berbahaya. Balasannya nanti berhadapan dengan Rasulullah Sallallahu Alaihi Wasallam. Makanya kulang panjenengan di samping ittaqullah dalam sholat, takut kepada Allah Subhanahu Wa Taala dalam sholat, kulang panjenengan konverti kepada Allah Subhanahu Wa Taala. Tanggane uang lemah dua dih niku rondo kalih wasabiyil yatim niku anak yatim. Kemudian Rasulullah Sallallahu Alaihi Wasallam menyampaikan waqala sallu kama raaitumuni usalli. Salatlah sira kabeh awak dhewe niku kon salat kama raaitumuni usalli. Kayak kue ngelihat aku sholat. Itu kata Rasulullah Sallallahu Alaihi Wasallam. Tapi ngartikan hadis niki ampun secara tekstual. Engkau jenengan boten wah aku ora tau ndelok Rasulullah sholat ya aku ora sholat bae lah niku repot malah, nggih. Makanya ada yang namanya warasatul anbiya, ada para sahabat, kemudian ada tabi'in ke bawahnya sampai kepada ulama, sampai guru-guru ngaji. Makanya jenengan yang ditanti ngapunten sinten sing ngengken jenengan salat. Yang nyuruh panjenengan salat niku sinten? Ngaji. Lah kan guru ngaji. Lah niku termasuk warasatul anbiya. Karena mereka juga ada guru-gurunya sampai kepada Rasulullah. Jadi memahami hadis ini karena memang masih banyak sebagian dari saudara-saudara kita yang seiman, niku malah salah mengartikan dalam menafsiri ayat niki. Niku malah salat kiai kono ki yo beda ora kaya Rasulullah. Memang jenengan kepethuk kali Rasulullah. Niku yang jadi repot nggih. Jadi kiai ini kumpul enten para guru nih sampai nyambung kepada Rasulullah. Maka sallallahu alaihi wasallam man taraka sholata muta'ammidan faqad kafara jiharan. Sapa nek wong sing ninggalke salat muta'ammidan kelawan sengaja atau jarak faqad kafara jiharan mengko nemen wong niku dalam keadaan kufur, dalam keadaan kufur dengan kalimat jiharon, terang-terangan. Jadi kufur secara terang-terangan. Jadi wong sing ninggal ke salat, sengaja memang ninggal ke salat. Kadang-kadang kan enten, anu ngaten ayo salat sik, ngono salat wis salat dhewe. Aku ya wis tahu ya. Berarti kan dia meninggalkan salat secara terang-terangan. Maka kata Rasulullah Sallallahu Alaihi Wasallam, faqad kafara jiharan, maka dia kufur secara terang-terangan. Waqala Sallallahu Alaihi Wasallam. Namun ngapunten nggih, tapi jangan langsung memvonis seseorang nggih. Jangan langsung memvonis walaupun ada hadis seperti ini. Takutnya orang yang seperti itu malah dapat hidayah nggih. Ngapunten ya, walaupun ya kita ingetin aja teruslah. Dengan siapa tahu nggih, dengan ucapan kita selalu ngajak mungkin mereka akan sadar, ya. Wa qala sallallahu alaihi wasallam as-shalawatul khamsi kaffaratun lima bainahuma kama bainakunna. Bahkan utawi pira-pira salat kang 5, ya, ulam salat sing 5 waktu niku, ya. Dalam sebuah yang ini sebenarnya disampaikan oleh Abu Nu'aim ini. Bahwasanya as-shalawatul khamsu kaffaratun lima bainahuma. Wong sing salat khamsu kafaratun lima baina majtuni batil kabair.
bahwasanya wong sing ngelakoni salat nggih istiqomah 5 dalam 5 rakaat kafarahnya nggih kafarahnya apa kafarah bahasa Indonesia ganjarane lah nggih bukan ganjaran mungkin anggaplah akibat kula lan panjenengan salat nggih salat 5 waktu dalam beristiqomah nggih dalam istiqomah bahkan kata Rasulullah sallallahu alaihi wasallam majtuni batil kabair wong niku secara tidak langsung nggih niku didoi saking ya 5 bainahunna majtu batil kabair didoi saking dosa besar sekaligus dosa-dosane wong niku ampun dihapus oleh Allah Subhanahu wa taala niku. Jadi 5 bainahunna majtunibat maka disebut kafaratun bainahunna kang tetap yang dalam antaranya sholawat. Jadi yang 5 ini. Jadi di saat kita sela-selane sholat duhur, asar, ya, duhur, asar, maghrib, sela-selan itu loh. Di setiap sela-selane kula lan panjenengan niku didoke saking dosa gede. Kata Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, wal jum'atu kata Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, ilal jum'ati kaffara lima bainahuma wa ziyadati salasati ayyam. Bahkan untuk yang sholat Jumat, ya. Sholat Jumat mungkin Jumat kemarin, ya, Jumat kemarin. Kemudian ilal jum'ati kaffaratu lima bainahuma wa ziyadati salasati ayyam. Setelah kita sholat Jumat, kemudian nyampe ke Jumat lagi, ya, itu dosa-dosa kita itu diampunin atau kafaratu lima bainahuma wa ziyadatu salasati ayyam, juga dijauhkan dari dosa-dosa besar oleh Allah Subhanahu wa taala. Wa ziyadatu salasati ayyam, masih ditambahin 3 dino dari pon pagi. Mungkin saya Jumat pon, ya, Jumat pon. Mari pon apa? Benar? Selesai pon apa? Nah, Jumat pon. Nggih, sampai Jumat pagi niku sudah ditoke saking dosa gede oleh Allah Subhanahu wa taala. Namun kata Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, wa ziyadatan thalathati ayyam, masih ditambahin 3 hari lagi. Itu saking pentingnya salat Jumat, nggih. Kemudian Rasulullah sallallahu alaihi wasallam juga menyampaikan man jama'a bainas sholataini. Ini ancaman nggih. Sopone wong sing jama' bainas sholataini, antarane salat satu dengan salat yang lainnya, min ghairi udrin, tanpa udzur, nggih. Faqad atababan min abwabil kabair. Maka Rasulullah SAW menyampaikan bahkan sampai dia melakukan seperti itu, maka mereka besok itu akan menemui baban min abwabil kabair, ya, akan menemui pintu dari pintu-pintu dosa gede. Kan biasanya ada yang tanpa udzur, ya. Kadang-kadang kula panjenengan tanpa ngerti jarak, bahkan tanpa ngerti wilayah. Jenengan jamak, ya, tanpa udzur, kecuali perjalanan, ya. Orang naik haji ini kan udzur. Tapi nek jenengan ngapunten, mungkin jenengan mau apa jenenge ziarah masih sama Pak, ziarah masih sama karena perjalanan, ya, musafir. Mungkin bahasanya apa nih? Nyeblak ke pari, ya. Nyeblak ke pari. Ya, mulai jam 10 iki asar ra mungkin rampung. Asar ra mungkin rampung. Lah bar niku jenengan lah niku bukan safir lho nggih. Lah ini jenengan dijamak niku nggih. Maka jenengan bakal nemuin baban min abwabil kabair, pintu kaitan dengan pintu dosa gede. Niku dari berbagai fadilah sholat. Nah, ancamannya ngaten nih.
Nah, teniku makanya Bapak Ibu sekalian yang dalam hormati, mumpung kula panjenengan masih diberikan umur panjang oleh Allah Subhanahu wa taala, monggo kita ittaqullah, benar-benar bertakwa kepada Allah Subhanahu wa taala dengan cara menjalankan perintah-perintah pun sekaligus menjauhi larangan-larangan dari Allah Subhanahu wa taala. Lebih-lebih saat ini kita bulan Sya'ban, bulan yang penuh dengan rahmat dan bahkan dibukanya pintu-pintu keapian, sekaligus terdihaturkannya amal ibadah kula lan panjenengan sing setahun yang lalu kemudian diganti dengan catatan sing anyar. Artine kula lan panjenengan bakal nampa rapot. Mugi-mugi rapot kula lan panjenengan niku tulisane sae. Amin ya rabbal alamin. Bapak Ibu sekalian yang terhormati, mungkin itu sedikit kaitan dengan bab sholat, fadilah bab sholat. Mungkin ada yang mau ditanyain, monggo. Bab yatim Pak ya. Oke. Anak yatim batasnya umur berapa? Balik. Laki-laki kan sekitar 19. Bah, nek sakniki boten saged diukur dengan usia Pak De. Ngapunten, mungkin kalau seorang perempuan saged karena mereka dengan menstruasi. Tapi nek wong lanang ngapunten susah Pak De, dengan adanya disebut apa setan gepeng. Ngapunten nih, men kadang-kadang lemon akan kan sudah banyak kejadian usia 7 tahun 8 tahun ya sudah melakukan hubungan intim dengan anak SMA, bahkan ada yang usia 11 tahun. Sedangkan baliknya anak laki-laki itu 15 tahun. Sakniki untuk bisa menentukan seorang laki-laki itu balik dengan usia, menentukan pakai usia dengan usia itu susah Pak. Susah sakniki. Orang kados biyen. Nek riyen kan nek boten mimpi maka diprot sampai 15 tahun. Nek sudah mimpi nggih. Tapi sakniki kadang ngapunten anak SD pun ora kur mimpi nek katanya sakniki. Ngapunten kasarane nggih. Ini kasarane bukan mau ngomong. Bahasane istimta. Tahu istimta. Kalau bahasa Indonesianya itu onani. Ngapunten. Sekarang anak laki-laki itu mau jujur apa enggak dengan orang tuanya untuk mengetahui balik atau enggaknya. Usia 15 tahun mungkin. Walaupun ukurannya itu adalah kalau anak laki-laki mimpi dan kemudian batas umurnya 15 tahun. Tapi zaman sekarang ngapunten susah Pak untuk mengetahui. Kecuali kita sebagai orang tua desak anak kita untuk ngakuin apa enggaknya. Makanya dalam secara pribadi kepada Bapak Ibu sekalian, kalau anak perempuan kan kaitan dengan menstruasi ya, itu gampang untuk mengetahuinya. Tapi kalau anak yang punya anak laki-laki, kalau sudah main HP ataupun sudah tahu, apalagi kenal seorang perempuan usia 10 tahun, walaupun kita nggak tahu dia itu sudah melakukan seperti itu onani yang lain-lain, monggo kita paksa untuk melaksanakan sholat. Karena untuk sekarang susah Pak. Kalau itu berhubungan dengan untuk untuk anak yatim itu kan misalnya nyantunin segala. Oke. Ya kita yang penting kita takarannya ke 15 tahun aja Pak. Atau nawaitunya. Nah, nawaitunya ke 15 tahun aja. Tapi kalau panjenengan menanyakan batasan kaitan dengan akil baliknya itu susah Pak sekarang. Kita patokan aja ke 15 tahun kaitan dengan kaitan dengan zakat ya. Zakat atau infak ya, itu kalau anak yatim. Tapi kalau takaran menentukan anak itu balik atau enggaknya yang laki-laki untuk zaman sekarang, wallahu a'lam, susah Pak. Karena kami juga pernah dimintain bantuan untuk melakukan penyuluhan kepada anak-anak SMP itu ya rata-rata sudah mohon maaf apal. Sudah apal. Kalau anak perempuan mesti ketahuan dengan menstruasi. Kalau anak perempuan. Monggo yang lain Bapak Ibu sekalian. Monggo. Sudah pinter semua.
jamak tadi. Nggih. Jamak kosor, jamak takdim itu gimana caranya? Kok tadi kemarin Pak bagian itu kan kos makmum saja gitu kan? Dan sebenarnya gimana? Jamak Jamak takdim, jamak kosor. jamak takhir. Kalau jamak nggih, jamak takhir, jamak takdim itu 4. Kemudian contoh mungkin panjenengan gugur digabung ya, kita perjalanan Pak Diki. Perjalanan mungkin jam 10. Walaupun aturannya itu sebelum subuh ya. Perjalanannya. Aturan ininya. Tapi itu tidak menjadi tolak ukur jadi sekarang. Kemudian jenengan duhur mungkin diperkirakan Pak Diki. Jenengan itu nyampe nya mungkin bisa jam 5 ya. Jam syukur mungkin jam 5. Nah, jenengan di saat sudah ada mandek di masjid ya. Mandek di masjid sudah jalan tapi sudah keluar dari sini. Contoh mungkin sudah nyampe ke, anggaplah nyampe ke Semarang gitu aja. Duhur nyampe Semarang. Jenengan tinggal milih mau jamak takdim atau jamak takhir. Kalau jamak takdim maka yang asar digabung kepada yang duhur sama 4-4. Ya. 4-4. Atau di jamak takhir itu ada di asar. Itu jamak takhir. Duhurnya di asar. Iya, duhurnya di, tapi sholat asar dulu. Kemudian duhur. Ya, kosor itu yang diringkes. Ya. Kosor itu diringkes Pak Din. Ya. Duhur dengan asar. Ya. Kosron. Ya. Kosor itu ringkas 2. Jadi bukan 8 tapi 4 rakaat, tapi dengan melaksanakan 2 rakaat. Maghrib ya yang dilakukan oleh Kiai Haji Imam Sujai waktu di Demak. Beliau melakukan kosor itu. Ya. Beliau melaksanakan kosor. Bisa. 3 dulu kan digabung dengan isya. Nggih, 3 dulu kemudian maghrib 2 rakaat. Nah. Itu dikosor. Maghribnya 2. 3. Nggih, kemudian isaknya dikosor, diambil 2 rakaat. Saged. Jadi begitu 3 salam, udah salam ya. Nggih, kemudian 2. Berdiri lagi. Nggih. Niatnya gimana? Ya kosron. Usalli fardal isya'i kosron ma'an maghribi. Rakaataini ada lillahi ta'ala. Setelah salam, ya setelah salam maghribnya. Satu. Terus Oh, itu maghribnya dulu Pak De. Iya, maghribnya sudah selesai. Kemudian berdiri, kemudian kosong. Niatnya enggak pakai niat lagi enggak? Nah, tadi itu Pak De. Berarti sekali lagi. Niatnya 2 kali Pak De. Sekali aja. Iya. Contoh ya, enggak usah ke maghrib dulu, tapi ke zuhur asar. Usalli fardad zuhri. Kosron ma'al asri. Rakaataini. Itu nek ditaruh di duhur. Ditaruh di duhur. Tapi kalau panjenengan masuk ke ditaruh di asar, kosron nggih, sholli fardhul asri kosron ma'ad duhuri. Kemudian yang keduanya dibalik duhur ma'al asri. Dibalik. Makanya Pak Imam, Pak Kiai Haji Imam Sujai menyampaikan sing ora apa usul manut imam ngoten nggih. Enggak, saya ada kepergian sih. Kadang-kadang itu kan itu takut enggak benar. Kalau berjamaah insya Allah sudah ada yang bisa Pak Dik. Tapi nek ijen daripada jenengan ragu, ya wis sak mampune jenengan mawon. Jadi niate jenengan nggak usah kosor, tapi jamak mawon. Nggih. Jamak mawon tetap 4-4. Tapi khusus yang kedua, nek asar ditaruh duhur, usolli fardhal asri jamak takdim. Usolli fardhal nek duhur asar ditaruh duhur nggih. Usolli fardhal asri jamak takdim ma'ad duhri. Jamak takdim ma'ad duhri.
Tapi kalau duhur ditaruh asar, usolli fardhu dzuhri jamak taqdim jamak takhir ma'al asar. Jadi jenengan malah gak bingung. Nek kosor memang banyak yang susah untuk gini niatnya katanya. Nggih. Tapi ngapunten ada batasan nggih. Cuma 3 hari. Kalau panjenengan dalam satu tempat itu sudah bermukim 3 hari, ojo jamak terus, nggih. Nah, itu yang sudah yang disebut dengan bila udrin. Nek pun bermukim loh, nggih. Terus kemudian yang kedua, biar panjenengan paham. Dilalah jenengan itu dari Jakarta, ya. Dari Jakarta. Kalau keterangan dari Kiai Busro Asrori sekaligus Mbah Yasiro, yang dimaksud wilayah itu kan kecamatan, ya. Dilalah jenengan mau jamak takhir di asar, ya. Duhur bisa rangkul sholat karena di jamak takhir di asar. Sebelum jenengan nyampe ke kecamatan Piyungan, mungkin jenengan nembe masuk kecamatan Banguntapan. Jangan sampai jenengan ora sholat di Banguntapan. Jadi sebelum jenengan masuk kepada Piyungan, jenengan pun sholat jamak takhir di Banguntapan. Tapi kok jenengan boten sholat sampai ke Piyungan, maka sholat yang tadi yang ditinggalkan itu jenengan qadha. Karena keterangan pula yang kami dapat dari Kiai Busro Asrori, Mbah Yasiro, itu malah hitungan itu wilayah itu adalah kecamatan. Beliaunya menyampaikan kecamatan, bukan jarak. bukan jarak. Bukan maksudnya wilayahnya, Pak. Wilayahnya. Jadi pulangnya. Jadi jangan sampai sholat jamak takhir, jamak takdim di wilayah sendiri. Di wilayah sendiri. Tapi bukan hitungan desa, tapi hitungan kecamatan. Paham Pak Ding ya? Monggo yang lain, sampun. Saya Pak, itu kan kemarin dulu pernah, jadi habis piknik lah, kan bis dari sana itu sebelum maghrib, sama sopir kan kita juga nggak enak mau gimana. Akhirnya kan sampai rumah itu habis sekitar jam 8 tuh, berarti maghribnya di jamak. Jenengan sudah nyampe rumah? Sudah nyampe Yo rumah. kodok. Bisa Bisa lagi kodok. Tapi ini kekeliruan. Kalau kodok setelah melaksanakan sholat yang waktu itu loh, jenengan mau sholat maghrib, jenengan dilalah asar mau ya ora sholat. Jadi ojo asar sih, tapi sholat maghrib kewajiban dilakukan dulu, kemudian dikodok. Waktunya, jadi ojo keliru. Aku mau ya ora tak sholat anu sik, tapi keliru ya. Jadi kewajiban waktu itu juga dilakukan, kemudian langsung dikodok. Bukan di jamak takhir ya, di foto ya. tekan rumah. Tekan rumah. Tekan rumah sama. Nek sudah nyampe rumah boten anu. Jadi intinya kita menggugurkan kewajiban untuk pahala itu. Nggih. Paham? Iya. Dalam sama Pak, enggak boleh jamak. Contoh jenengan nggak boleh, harus keluar dari wilayah dulu. Yang dimaksud wilayah kalau keterangan yang tidak ukuran desa tetapi ukuran kecamatan. Jadi mungkin panjenengan mau jamak sebelum duhur lah, duhur kurang. Ya wis adzan duhur, jadi jenengan mau berangkat ke Bandung. Wah, tak jamak takdim sih jenengan kena keliru. Jenengan niatin dalam hatinya jamak akhir aja. Jadi kalau di wilayah jenengan malah nggak sah. Jadi jenengan tetap sholat. Bangun kapan ya? Bisa kan mandek saya. Nek Pak Imam dari ini Prambanan wis oleh. Iya karena sudah kecamatan Prambanan. Lah, kabupaten. Itu Kan wilayah. sini kan oke. Kotengan. Saya pernah dengar Pak, katakan untuk jarak. Hah? Untuk jarak. Pertama ya. Si Bayai Jalan Huri itu memberikan kalau untuk ukuran jarak 80 kilo. 80 kilo itu jarak perjalanan. Jarak, jadi boleh yang dimaksud itu kalau perjalanannya contoh sini sampai ke Banyuwangi lah gitu ya. Itu 80 kilo, jangan boleh jamak minimal boleh jamak. Tapi nek jenengan ngapunten nek jalan ning Bantul jenengan jamak jadi jenengan.
80 kilo. Nah, sedangkan sini Gunung Kidul cuma 60 kilo. Nah, sini ke Pacitan baru bisa. Ini paling rendah loh, 80 gitu. Itu cuma bukan jarak itunya maksudnya, tapi jarak dalam melaksanakannya. Kalau jarak tempuhnya iya minimal 80 kilo, tetapi ini jarak wilayah untuk bisa melakukan. Bukan jarak tempuhnya. Paham gitu? Sampun gitu? Sampun Pak Dek? Ya, mudah-mudahan apa yang kita kaji pada malam hari ini membawa keberkahan bagi pura panjenengan sedaya, dan mudah-mudahan pura panjenengan dipanjangkan umur oleh Allah Subhanahu wa taala, turune umur sing barokah sehingga pura panjenengan saged nemoni sing jenenge bulan Ramadan, dan mudah-mudahan Allah Subhanahu wa taala juga menjaga ibadah kula lan panjenengan baik ibadah wajib dan sunnah dan bulan Ramadan sehingga kula lan panjenengan saged membawa istilahnya mendapatkan pahala dari Ramadan dengan sempurna. Ya Rabbal alamin. Rabbi fanfa'na bi barakatihim wa dinal husna bi hurmatihim wa amidana fi tariqatihim wa mu'afatihim minan Rabbi fanfa'na bi barakatihim wa dinal husna bi hurmatihim wa amidana fi tariqatihim wa mu'afatihim minal fitan Rabbi fanfa'na bi barakatihim wa dinal husna bi hurmatihim wa amidana fi tariqatihim wa mu'afatihim minal fitan. Alhamdulillahirabbil alamin. Subhanakallahumma wa bihamdika asyhadu an la ilaha illa anta astaghfiruka wa atubu ilaik. Subhanakallahumma wa bihamdika asyhadu an la ilaha illa anta astaghfiruka wa atubu ilaik. Subhanakallahumma wa bihamdika asyhadu an la ilaha illa anta astaghfiruka wa atubu ilaik. Alhamdulillahirabbil alamin. Bapak Ibu sekalian yang terhormati, itu mungkin sedikit yang bisa dalam sampaikan, kurang lebihnya adalah mohon maaf. Allahul muwaffiq ila aqwamit thoriq. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh.